wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Salatan aftahu lana biya abwabir ridha taysir wa tughliqu biya anna abwabasy syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliya wa nasira. Anta waliyuna maulana wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Wassalatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal maqdulin. Allahumma aftah lana abwaaba hikmatik wa ansur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, malam hari ini Allah masih berikan kesempatan pelonggaran waktu dan kepastian kembali di Jumat malam Sabtu mengikuti kelanjutan kajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Sekaligus malam hari ini kita kembali bisa makmurkan Masjid Al-Abrar wonten wilayah Simolawang Surabaya. Semoga pertemuan malam hari ini disertai Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan semoga lewat kajian pada malam hari ini Allah juga memberikan pada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan yang saleh dan salihah, diberikan pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang teramat sangat kita cintai sekali, lebih-lebih kota Surabaya semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang terpenting, mudah-mudahan akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimat La ilaha illallah, La Muhammadur Rasulullah alaihi salamullah. Amin. Amin amin ya Allah ya Allah ya Rabbal alamin. Anaman. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajatihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa tatlubu al-iwadha ala amalin huwa mutasaddiqun bihi alaika am kaifa tatlubul jazaa ala sidqin huwa muhdihi ilaika. Kaifa tatlubu, hale kaya apa nuntut sira. Bagaimana bisa kamu menuntut al-iwadha ing upah. Upah niku ganjaran, bayaran, ai al jazaa tegese piwales ala amalin ing atase amal ketaatan sing panjenengan lampahi. Bagaimana bisa kalian menuntut imbalan, menuntut upah, menuntut pahala atas ketaatan-ketaatan yang kamu lakukan, sedangkan kamu bisa taat itu semuanya adalah sedekah dari Allah.
Semuanya berasal dari hidayah dan pertolongan Allah. Satu. Yang kedua, bagaimana bisa kamu menuntut imbalan atas amal yang kamu lakukan, padahal amal kamu itu sama sekali tidak menguntungkan Allah, juga tidak dapat menghindarkan Allah dari malapetaka. Kamu amal yang untung kamu sendiri, kamu tidak amal yang rugi ya kamu sendiri. Kamu taat, kamu tidak taat, Allah nggak ambil untung juga nggak dapat Man amila salihan fali nafsih wa man asaa fa 'alaiha wa ma rabbuka bidzalamil lil 'abid. Siapa yang berbuat baik, kebaikan itu kembali untuk dirinya. Siapa yang berbuat jelek, berbuat jahat, kejahatan itu akan menggerogoti dirinya sendiri. Wa ma rabbuka bidzalamil lil 'abid. Allah sekali-kali tidak akan mendolimi, menganiaya, menjahati hamba-hambanya yang telah beramal. Jadi di sini pasalnya, pasal 266 ini kita diingatkan jangan menuntut imbalan atas amal perbuatan kita. Lakukan yang diperintah Allah sebagai tugas dan kewajiban kita sebagai hamba Allah. Lakukan dengan sebaik-baiknya. Buru-buru nuntut imbalan, diterima ae lho durung. Sampeyan kerja sing genah iku lho durung karuan. Kok sing diomong ganjaran ae gak dituapuk sampeyan niku kerja durung beres njaluk bayar. Kerja sing genah, kerja sudahlah, Allah itu tidak akan berbuat aniaya. Kalau kamu bekerja itu dengan baik, kalau kamu bekerja secara rajin, tekun, semangat, temenan, dia pasti Allah marbuka bidzalamil. Allah tidak akan mengambil sedikit pun. Sedikit pun. Wa may ya'mal mitsqala dzarratin khairan. Siapa yang berbuat baik walaupun seberat semut pudak, pasti kamu akan melihatnya amal kamu. Tidak akan dikorupsi sama Allah. Kecuali arek-arek ini sing korupsi. Dikei dhuwit, tuku pasir. Nah, lek kadek susuk 5.000 10.000 mboten dibalekno titik jare. Niku wau susuk 12.000 Gus, tapi kula damel lho. Nek susuk 100.000 balik, nek susuk 5.000. Nah, nggih, padahal lek 5.000 ping 10 pinten? Itulah manusia. Jadi bagaimana mungkin, bagaimana bisa kamu itu menuntut imbalan atas amal? Lah wong awakmu iso amal iku ditolong kamu tidak akan bisa apa-apa tanpa nikmat imdad. Nah, ini nikmat. Jadi nikmat, dua nikmat yang tidak bisa lepas dari kita. Satu, kita diwujudkan. Yang kedua, kita selalu mendapatkan bantuan sampai akhir hayat. Setiap detik, setiap menit. Sampeyan gak iso ucul. Nggih, terus napa sing gerakno kabeh Gusti. Jadi niki ingat. Amalan ketaatan yang pantas kamu tuntut balasannya itu apabila amal yang kamu kerjakan itu memberikan keuntungan kepada siapa yang kamu bekerja untuk dia. Sampeyan kerja iku pangeran oleh untung lah. Gusti Allah Maha Kuwasa, Pak D. Boten butuh lek sampean niku ibadah nguntungno pangeran, berarti pangeran boten sempurna. Butuh sampean supaya Lah berarti lah kaya kula sampean nek pangeran boten sempurna, leren disempurnakno ibadahmu. Nggih. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah Maha Kaya. Allah Maha Terpu. Sekalipun wong sak jagat gak ono sing ibadah, Gusti Allah gak butuh. Sekalipun wong sak jagat ibadah kabeh, tetep Gusti Allah wong gak ono sing ngelem pangeran sak jagat, gak ono sing ibadah. Pangeran tetep zat sing maha dipuja dan dipuji. Siapa yang tahu kayak begini ini? Ini ciptaan-ciptaan Allah selain bangsa jin dan manusia. Itu Allah katakan yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim.
Apa-apa yang ada di langit, apa-apa yang ada di bumi semuanya bertasbih, mensucikan dan membesarkan, mengagungkan Allah. Niku opo sing ana langit bumi kabeh niku dzikir, ngelem pangeran, ngegungno pengen. Kenapa? Wa huwal azizul hakim. Karena dia zat yang maha perkasa, karena dia zat yang maha bijak. Nah, golongane begejul iki lho sing gak gelemno. Begejul samuhung samiler ya. Nggih, sampean iki gak gelem dzikir nang pangeran. Niku sedaya langit bumi. Nggih, sampean terus srengenge iku tunduk ambek pangeran. Nggih, niku gedene srengenge jare Imam Ghazali, semua peneliti niku sepakat. Gedene napa srengenge niku 120 kali lipat besarnya Ro sampean. Bumi sak mene omboe niku lho, niku ping 120 tahu telat niku. Nek katik ya ini jam 6:30 umpamane. Nggih, srengenge jek tutuk tengah-tengah. Nggih, gak peteng-peteng. Kesel iki ya. Nyambut gawe gak mulih. Lan nggih, niku gak tahu telat. Gelundungno niku lho ya apa? Melaku wong lek tambah abot kan tambah lemu delon. Tekoe mesti keri. Duwe tambah akeh apa tambah disiki jamaah. Oh, salah. Lho niku semestine srengenge sakmono gedene niku lak lelet ta semesti. Lah kok tepat waktu. Sampai niku lho koyo cagak anim ya. Kuru ngareni tok ae Jumatan keri. Ngaji keri. Tahlilan disiki ya tahlilan. Oleh berkat iku nggih. Allah menungso astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Jadi jangan menuntut imbalan atas amal yang kamu lakukan. Ingat. Kamu bisa beramal itu sedekah dari Allah. Dan seandainya amal kamu diterima sekalipun, kamu tidak layak menuntut imbah. Kenapa? Karena keikhlasan itu juga hadiah dari Allah. Bagaimana mungkin kamu iso taat, kamu iso ikhlas dalam taat, itu semuanya berasal dari Allah. Kamu menuntut itu loh. Nih, padahal taat itu sedekah teko pangeran, ikhlas itu hadiah yang sangat berharga sehingga menjadikan amalmu diterima. Tapi Allah napa mboten maringi nek sampean mboten nuntut. Saya kula takon. Nggih, padahal sampean gak tahu request nggih. Gak tahu njaluk kabeh teko. Sampean tahu request mripatmu iso ndelok. Gusti kula lek lahir nggih kula njaluk unyil. Sampean request ta? Padahal unyil iku penting nih, gak dikek unyil ya apa sampean? Ngerti unyil? Kancane wis serok nggih. Nggih ana Pak Raden, nggih ana Pak Ogah. Ya gak tahu request dikei kabeh ambek pangeran. Wis talah ibadah sing tepak Allah mboten bakal korupsi. Allah mboten bakal ngentit amalmu. Empun talah. Empun talah. Lak wis kala wingi sik dijelasno pasal 265. Nggih buah dari ketaatan yang kamu dapat saat di dunia itu merupakan kabar gembira bahwasanya di akhirat juga ada buahnya. Apa buah yang kamu dapat di dunia? Kalau kamu taatmu itu benar, bersih dari tujuan-tujuan selain Allah. Kamu diberikan cahaya di dalam hatimu. Untuk apa cahaya itu diberikan? Agar kamu mendapatkan 3 perkara. 1, ketenangan hidup. Wong kula dodoe padang urip niku tenang, mboten bingung, mboten Yang kedua, kenapa? Kamu diberikan cahaya di dalam dadamu. Agar kamu bisa merasakan kenikmatan hidup. Urip niku iso enak. Delon wong taat niku nggih iso dirasakno nikmat masih lungguh 3 jam setengah niku lho mboten. Lho ya apa iku lek gak ono nure gak iso sing enak nang warung niku jam-jaman kopi sak gelas cuwili gak mulai-mulai sampai subuh. Lho sampeyan gak ono nure, ngedep pangeran mboten kuat suwe. Sebab ngedep cahaya yang nurun ala cahaya di atas cahaya. Beledos sampeyan nek gak ono nure, kowe ta 5 menit pun amin ngoten.
Oh, sing teko keri niku lho ki kok jembatan nggih. Wis teko keri nggih, wis gak ngrungokno ngomong dhewe, gak buyar-buyar sing ngamuk sing mburi sing jero niku lho anteng. Sing mburi dadal pengak-pengok amin. Nggih, mboten kuat rek ngedhep pangeran sak menuh suwe niki kejaba wong-wong sing wis dibersihno kali Allah. Sinten dodoe dikei nur. Nah, nur ini buah dari ketaatan yang bersih, ketaatan yang diterima, karena yang diterima yang bersih. Bersih niku ikhlas, tidak ada tujuan kepentingan selain Allah. Ada diterima carane Allah kei nur. Kei nur urip niki jembar, tenang. Dikei nur sampai ngerasakno taat niku nikmat, tidak ada tandingannya. Yang ketiga, kamu akan merasa senang, merasa puas dengan aturan-aturan Allah, dan apapun yang ditetapkan Allah untuk tidak ada yang tidak enak. Dikai loro ya enak, sehat ya enak, dikai bengi ya enak, awan ya enak, dikai kecetit ya enak, gak kecetit ya sedaya enak. Nggih, sing muni gak enak sebab peteng dodoe. Wong kecetit iku lek loro klebur dosa nggih. Gak enak tekan ndi? Lah sampean dikai kecetit itu balik nyebut pangeran nggih, ya Allah nggih. Ayo coba sampean sehat. Nggih, paling ngomong apa niku sing diomong. Nggih, paling ngeyel, gak ngono ngilokno wong. Gak ngono sombong, delokno aku. Para kecetit kan wis gak wani lapo-lapo nggih. Anda merasa rendah, merasa hina. Di situ Anda menyebut-nyebut asma Allah. Lah enak sih. Nggih, jangan menuntut imbalan atas amal yang kamu lakukan. Karena kamu bisa taat itu semua hadiah, kamu ikhlas itu semua juga hadiah, sedekah dan hadiah dari Allah. Wow, ala amalin ing atase amal huwa kang utawi Allah iku mutasaddiqun wong kang nyedekahno bihi kelawan amal alaika ing atase sira. Inna hadza sak temene talabul iwat ala amalin iku ghairul laikin kang ora patut, tidak layak mingka saking sira. Kamu menuntut imbalan atas amal perbuatan yang kamu lakukan itu perbuatan yang tidak pantas, tidak layak. Kenapa kok tidak pantas, tidak layak? Li'annal insana, karena saat temene menungso iku layak luwu ora kena nuntut sapa insan al jazaa ing bayaran, opah, imbalan, piwales minal ghairi saking wong liya illa idza fa'ala, kecuali tatkalane agawe sapa insan ma'ahu sertane ghair fi'lan ing penggawean yautu kang bali apa naf'uhu kemanfaatane fi'lan ala dzalikal ghairi ing atase mengkono-mengkono wong liya. Kenapa kita tidak layak menuntut imbalan atas amal perbuatan yang kita lakukan? Karena apabila kita berbuat dan perbuatan itu menguntungkan kepada orang lain, kita layak meminta imbalan. Tapi apa yang kita lakukan ini sama sekali tidak menguntungkan Allah. Allah nggak dapat manfaat. Allah juga tidak terhindar dari kerugian. Sampai durung digawe. Gak ono wong sembahyang, gak ono wong ngaji. Niku pangeran wis maha kuwa. Sampai udah digawe tahun piro? Tahun piro sampai keluaran tahun berapa kamu? Kok kamu merasa ibadahmu ini nguntungno pangeran ku tekan ndi? Nih, jadi yang berhak menuntut imbalan itu adalah orang yang bekerja di mana dia bekerja menguntungkan orang yang kamu nopo. Kamu bekerja untuk diuntungno tasabnya. Anu tentu. Apalagi nih telan. Kamu bisa berbuat itu semua ditolong Gusti. Yo tambah gak pantes. Sampeyan ibadah mboten nguntungno nuntut gak pantes apa meneh kon iso kerja iku kabeh ditolong sinten? La haula wala quwata illa billah. Karena itu sudah kerjakan dengan sebaik-baiknya. Kerjakan semata-mata itu tugas kewajiban kita sebagai hamba Allah. Sudah, wis gak usah ngurusi kowe iki pangeran, sampean kudu yakin pangeran adil, pangeran mboten bakal zalim. Sudah, serahkan kepada Allah. Urusan Gusti Allah ngekeki gak ngekeki niku hak prerogatif Allah.
Pokoke sampean ya Allah, muga-muga diterima ya Allah ngono ae lho ya. Nggih. Aja dene salah Gusti pun sampai dilanjrat kula. Nggih, buru-buru. Ya lho kaya arep diterima durung sing ana akeh penyakite amalmu. Nggih. Untung sampean kerja gak genah nuntut gak ditawapuk sampean. Nggih, kula sampean njaluke sak ombyok kerja njaluk sedilu. Gak suwe sing dijaluk sak keranjang nggih. Mari-mari beras akeh, duwe akeh, lunga kaji bolak. Isuk bojone akeh kawin bolak. Ngaji suwe tetek pun namilam nggih Pak Yai 10 menit. Jaluke 10 menit berase njaluk akeh. Duweke njaluk lunga kaji bolak. Oh, dul gombes kon kerja sakmono 10 menit bayaran jutaan iku lho nang ndi ae tak gotek kon nek ono. Kerja ini kan 8 jam, sampean gajian piro ning sak wulan. Dan ambek pangeran njaluk sak upil, iki kerja sak upil njaluke. Nah, pun tak nggih, aja koyo ngono wis kerja sing kena untuk hasilnya serahkan kepada Allah. Nggih. Wadzalika utai mengkono-mengkono audun nafi. Balike kemanfaatan nang pangeran iku mafkudun den sepekno huna ing dalam kene-kene panggonan. Kamu beramal itu sama sekali tidak memberikan kemanfaatan kepada Allah. Bagaimana mungkin kamu kok sampai nuntut-nuntut imbalan itu loh, kan saking bodohmu. Makane ngaji yo sing genah. Lho sing gak gelem ngaji sembayang tok niku sing ngake nuntutin niku gak gelem ngaji niku. Gopo ibadah. Ono ibadahmu mesti genah ta. Ibadah genah niku lek ana terkadang ana ilmune bleset. Sampeyan gak ngerti ilmune sembayang. Sembayang isak mulai jam 7 sampai jam 4. Nek goblok dikon ngaji dhisik. Waktune do aja ibadah di atas kebodohan. Keburukannya jauh lebih besar, kerusakannya lebih besar daripada kebaikan. Iku nek ibadah di atas kebo delok dawuhe Nabi. Dawuhe Nabi disampaikan Imam Nawawi di dalam kitabnya Maraqi al-Ubudiyah. Nggih niku sarai Bidayatul Hidayah. Niku jenenge kitab Maraqi al-Ubudiyah. Niku Imam Nawawi membawakan satu hadis al-alimu habibullah walau kana fasiqon. Wong duwe ilmu niku kekasihane pangeran walaupun mokong ndak. Wal jahilu al mutiu aduwullah walau kana abidan. Wong goblok taat nang pangeran iku mungsune pangeran walau abidan walaupun dia ahli ibadah goblok blok nurut tapi goblok mungsuhe pangeran. Nih, wong alim tapi bendina ya nggih tombokan. Alim tombokan ya setengane delok gambar apa iki? Tak kocan gambar runyil nggih padahal dia alim. Iku dicintai pangeran. Daripada nyekel tasbih bendina serbanan, kalungan tasbih nggih. Saja tapi gak ono ilmune. Ngerti sampean apa kok musuhne pangeran? Sebab sing dilirik dunya, sing dilirik lem-leman, sing dilirik sanyu niku syirik kabeh. Syirik iku luwih gedhe ketimbang nek wong alim masih maksiat ero iku dosa, mboten diakoni halal. Aku ndelok gawe iki haram lho, tetep aman. Cari istighfar beres. Tapi nek wong goblok, ya Allah beras akeh, duwe akeh. Dadi muter tasbih niku kepengin berase. Delok niku. Iku diomongi sampe ngomongi salah gak oleh lak ngamuk niku. Niku dianggap bener lho iki lho bahayae. Syirik dadi menghalalkan apa yang diharam. Niki mangkane dadi mungsune pangeran. Mangkane ojo goblok ambek pangeran. Urusan ambek Allah iku elmonono. Sampeyan urusan ambek menungso goblok sampeyan dipaido. Apa meneh urusan kali Gusti Allah. Li anna naf'a tilkal amali sak temene kemanfaatane mengkono pira-pira amal iku aidun kang bali alaika ing atase sira. Kamu beramal keuntungannya balik kepada kamu sendiri. La ala rabbi ora balik ing atase pangeran. Subhanahu wa suci Allah. Li annahu krana sunne Allah iku ghaniyun dat kang semoge gak butuh angka saking sira wa an amalika lan gak butuh saking pira-pira amal
wa kama annal jazaa'a wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana زدنا علما نافعا وجعلنا يا الله من أولياء وعزك المملكين وعبادك الصالحين وأهل طاعتك أجمعين وأمنا فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة القبر وعذابه ومن الفسق الأكبر يوم الدين ومن عذاب النار واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا يا الله بأسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.